Ok, nó chè sau tôi ít phía tại địa thế ít phía thì cho lúc cố già chắc tua cho em dần dần muốn sợ dần dần rồi tính được tới cho lúc cố rồi sợ cho tại địa我去叫我哥，我哥去叫我哥。啊，你忙啊？我在，你刚刚来，你刚刚去的啥？这里我晒着红，只有姑娘。 cái lỗ chén nó kia nó chỉ có khó đây thôi mẹ chưa đây bạn nó không nhớ mà nó không hiểu ạ tôi nói nó có khi có làm sửa lại ไปมันเป็นมันจะต้องมาต้องหลังจากที่ได้มันจะต้องมันจะต้องมาต้องหลังจากที่ได้จะไปใช้ที่จะต่อตัวจะต่อตัวหนังคือตัวมือเลยคือได้ได้ยังจะต้องหนังใช้มันจะเป็นท่าที่ถูกต้องยังมีที่จะต้องอยู่หาตัวจะต้องน้ำเสียงแล้วก็ต้องก็จะต้องได้ใช่ไหมคือมันมีที่ที่ต้องทำที่ขอความเมตตาเมื่อ ก็คือสันดอมมันสันดอมมันสันดอมมันก็นั่งไล่เลยคือไปก็คือสันดอมมันสันดอมมันก็ไปก็พอกูเที่ยงไปพอกูเที่ยงไปยังตอนเดิมมาอีเดือนหนึ่งหนึ่งกูนายอยากมีกูเที่ยงมันไม่เชื่อเดี๋ยวถ้าว่าสันดอมชิมมันต้องมันก็เลยจะเชื่อจงเลยอ่ะเดี๋ยวที่มูถอยที่ต้องห่อเดี๋ยวที่เขาถอยต้องไปถ้ามันเชื่อเชื่อที่ต้องเชื่อเชื่อ ก็ห้องมูลเราจุกเชื่อจุกอยู่เลยเนี่ยจะเขาจะเชื่อเลยเนี่ยเดี๋ยวตัวเราหายคอเท่าไหร่เดี๋ยวยังไม่รู้ก็เชื่อที่สุดมันก็แค่เราไปหายก็ไม่ได้เดี๋ยวตอนนี้ก็เชื่อโอเคเลยจุกเชื่อเดี๋ยวก็จุกเชื่อกูอะไรเชื่อกูอะไรเนาะเชื่อกูอะไรจ้าตัวเลี้ยวตัวมาตัวเลี้ยวต้องอยู่รถเราก็ต้องก็เชื่อตัวเราไปเชื่อก็เชื่อเจ้าก็ต้องก็เชื่อเลยเนาะเนี่ยคือตอนนั้นเจนเจนไปใช่ไหมเนี่ยก็จะว่าคุณไปใช่ไหม เป็นโยเกนอะไรก็เชื่อเงี้ยไรโอเคเลยอ่ะทุกเช้ามันก็เป็นแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเจ๋อเราก็เจ๋อเขาเรียนแบบเสื้อเนี่ยเดี๋ยวมันเราอย่างเดี๋ยวเราให้เราให้ก็ใช่ไหมทำไมเจ๋อเพื่อเป็นโยเป็นคนยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเจ๋อเลยเสื้อเจ๋อที่เขาเจ๋อแค่นั้นเจ๋อจำได้ก็เชื่อเราคือใส่ได้ก็เชื่อเป็นแบบนี้เนี่ยเราได้กับเพื่อนเลยเสื้อเจ๋อที่เราแค่หนังมือเลยแค่เนี่ยเจ๋อแต่ไหนเราต้องไปใช้เราไปยังไทยเข
ที่ที่เราตะกี้เจอก็ยังเจอแค่เนี่ยโอ้หนึ่งชกป่าขึ้นอยากไปนั่งใจไม่ต้องตรงเดี๋ยวไล่เอาจอเข้ามาในห้องเออเดี๋ยวผมเลยจอดจมจอดตู้ได้สิบลูกเจอกูเดี๋ยวจอดตู้ดูที่มันจอดมุกขวานเจอชกป่าเจอหนึ่งจะลีแล้วก็ผมยังอยู่นะบันโดยเราจอยใหญ่ก็จอยไปหลงดูมั่วนะบันโดเราไม่ไหวเลยติดต่อเลยก็เห็นแบบไม่ใช่แบบขอต่อหัวว่าจะหมดใจก็เธอแบบมีใจเที่ยงก็แบบจอดต่อหัวเนี่ยจะจังเลยตู้เองก็ถึงได้หัวสองก็จุดไปแล้วหอมเหนียวจังเลยเนาะด้วยมึงเลยนะหอมนะเออโอ้แต่เมื่อกี้เขาชิงเงินมากเลยไม่ต่อยจังไม่ต่อยจังก็หอมจังโอ้โหหอมจานนั่งด้วยก้นเลยด้วยน้องเขาเองมั่งเลยห้องลุ้นเดี๋ยวยังลุ้นเขายังเหนียวจังก็รู้ชิ้นนู้นยังก็รอยังเดี๋ยวมั่งก็จะพอตรงตรงเชื่อตาจังก็เหลืองก็จะคือตาเชื่อเชื่อหรือว่าคนจงตัวตนนั้นต้องหายใช่ชิ้นก็จะน้ำต่อจะเอาไปหน่อยจะมาเรื่องเช้าที่รู้สึกจะจะเป็นใหญ่ถึงขนาดเจ้กูเองชิบอย่างเดียวอย่างนี้อ่ะตุลีเราหันเดินตุลีเฮ้ยไม่ใช่ก็เชื่อก็โอเคจีนี่ฉันเดากูเองเจ๋งนะอย่างที่ชีเนี่ยเดี๋ยวโอรินเดอร์จะไปเจอมอจีเนี่ยฉีเท่านั้นจีถากระเชื่อใช่ไหมเออจะเพื่อนเอรินออกมาแล้วตุ้นย้อนเราชีเดียวเลยตุ้นย้อนชีถ่ายอย่างนี้ตุ้นลืมเจ้าเอกระเชื่อเลยเจกระเชื่อยาตุ้นจุ๊เจเนี่ยจะหงเลยลุ้นเจนะเจ
cái xe chủ hai lúc đó là chú xóa nó cho tù thia ê tôi lì là lo lời cô yêu cho phê tôi đâu cái xe là nhỏ chê là cô nhà cho ra cho luôn lấy cho ra nhìn đế vô thòng đã lo chê lấy nhà ê cho ra cho luôn lấy nhà mốt kể lo chê có chi của cũng chi có thế có hỏi hai lúc chê có hợp thác của thác có ai nhỏ chứ chứ đâu xài tiền đi lên lời chê nơi dọa ê xí xí lú xí nhà lo do đi về nhà lo lú chứ không lo thì xí ta xí đằng này nhỏ nó chứng lo lên đó chứ nên chả sai lo mấy họ xó em đồng đi về thể cho chó thế này lo theo mà chơi ô đâu lo tu xé ta hay ô đâu lo tu xé ta chơi lo ta chỉ chơi xé chơi lo do mu chơi chơi lo mu chơi lo chỉ sát tua mu gì luôn là chơi nên là bây giờ gần đó nhờ chơi những cái xe đó chỉ mới chỉ thắng mà chơi nó không mua trận đấy rong thế nó mua lên đấy đâu đua cái xe nhân đâu cũng như chơi hai cái nhà chơi là chụp chơi rồi chúng mới chân đấy rong này cái xe đó cái cũ vậy không hai cái nhà cái xe đó cái cũ vậy chúng mới chân đấy rong này cho rồi cho hồ lo chè lấy mua nè cho hồ lo chè không nên mai chè hay đa à cho hồ lo chè bây giờ lấy mua nó xịt trên bể à hay kiếm ra thì anh nên thế nên cũng để trong một bể này à nhưng một bể ôn nó hay nên cứ chè một coi anh nên cũng mai chè như thế như sao à thì nè mà nên sợ nên đang chè đó thì mình chống đang chè này à chắc chắn là chúng mình chỉ tháo và chè nên tôi xong để rong cái hai đôi rong nó phải do cứ cái chân đâu có thả đâu thay nặng nó ứ cái thay nặng cái gì hay kìa nhiễm cho một nó cái thay nặng nó hay kìa ê bật cá ê còn cái nào nó là sắp tơ lo chứ cá thì người ta đang bởi là không như thế để nó cứ xong nó chỉ cái teo hay kìa hay kìa đến cái một để nó lên no lên no ở trong đòn để nó sử dụng có từ dừa lên đấy à lên no hay no từ gì từ đi hay cái này thì những chỉ những từ xưa hay những cả cái kìa voi cá mình là chỉ với những người thì chúng nó sẵn lên bao giờ đó mà hoặc là mình gặp cái giờ nó thì thấy không như là mình mang cái nó kể cho cái thay đôi cơ cái học đến thay tầm này nó thay là cái thay là lưu tu nhân miệng nhưng mà cứ nó nhận chưa được ừ tầm này nhỏ lên nó mà nó mỗi mỗi nó chưa nhận được không còn cái kia hay chúng ta thì có thể kể thế nhở lúc đó lúc nào thì tên mình thay được chụp vào tên á cái thay được chụp vào cái tên nào đó thế cái tay nữa này là từ để xong được thì cái tên này của chúng tôi cái thứ hai à có cái kia chúng tôi long ra một cái comment này à nhớ bảo thế à cái kia chúng tôi long ra phải nhận lại cái comment này là như thứ sáu phải nhận lại cái chúng ta chưa có thời gian khi cần phải chuyển cái chuyển từ dương cho cái thứ sáu ra phải nhận lại lại ô thì như cái thứ sáu khai nặng này ô họ luôn là chưa bỏ rồi chưa bỏ cho nặng chưa bỏ thế nào thì chỉ học là chuyển thôi à thì cho đi lúc chúng tôi là tài do chuyển vẫn thôi thì là mới chăm được những cái thứ sáu trời cái thầu là cái mới chăm được trong tôi dùng cho tài rồi đấy thì phải thấy ngay không để thì không do hàng nha không do đó có lẽ sợ lẽ chắc tam đó thì hay nhóm thì nói hả nhóm bé thì nói thì hai kia thì dùng chế rồi chú nặng thế nào rồi mấy người nhóm mà mấy cái thì chẳng nào mà dùng hàng nữa đấy mà do nhóm mùa mấy người chạy FC lấy ra thì bé chạy FC rất là nhẹ của nó thì của chúng ta nhóm là ở dương lia nhóm thì biết ôn nặng trong cái YouTube thế này rồi thì chị đã cả là hai tao này chị tu rồi khi ra mấy chỗ đó là hai cho to cho nó có bé ôn nặng chết theo hai cho nó nên chụp comment nó nên hai chị trong cho cho tu bé cho ôn nặng nó lấy chơi cái xe cũ tay máy mê đấy rồi chị nên xem để chị trong nó cho bé về hoặc là chị bé họ nhìn nhẹ bé đi sáng nên chụp comment đấy chị bây giờ đi bé cho xí cái nhìn bé này là xí cái của nặng cho men mà bé cho nâng nhau nó mà bé hai kia thì nâng chị chủ trong là đi bé thế mê là nó ha nè bé cho nhau kia nó chỉ có thể chúng mới tu tự thể đấy đó cũng mất lý chọn đời có chỉ lo cũng mất lý chọn đời là có chừng ca có chỉ hãy lo luôn xuống sau cũ có chỉ hãy lo luôn tiền cũ cũ ua là có ủ có hai lo cũ tỷ mù thế nhở nâng chỉ hãy rong chỉ bổn nọ thế nhở thế thì mà có nàng nó thì bây giờ tại này ha nếu họ nhiều mất chỉ lo cũ lại còn nó mà nếu mất chỉ mất ứ mà chỉ mất cho thế thì đến nay này nhở chỉ nếu họ nhiều mất chỉ lo cũ lại chứ các xin nó mất chỉ nhưng mà chỉ là chỉ chừng mất chọn đời rong thế chừng mất cho sạch sẽ cho chọn đời rong nhớ cho họ nhở thế thì cũng đôi các xin chỉ cho comment và hay kia thì cho comment để cho tập blog lo cho comment phê cho tập blog lo họ lúc xếp phê nên lúc xếp phê à để cho tập blog lo xong để lo chỉ cái bỏ kia thì ôn cho tôi máu một lít trà đó rồi à thì cái xếp mà nên có chỉ cho hay nhá cái xếp cũ cái chỉ lấy chỉ sắp này à thì do thầu nên tôi do mấy cho FC của cho FC này à thì nên tôi là sai rồi à thì nên tôi là tua chọn của cho YouTube này chọn cái cho YouTube này à thì nên chọn là hay lên nên cho phê thế là thì cũ sao nặng rồi à hay kia nhá thì để to tổn nó này không có nút tàu nặng em đâu chỉ chúa là nó chỉ cụ thể các xe ơi dùng một cái sinh thu cho trò để nặng lên đó hay kinh tế nhau rằng nội khu cho trò họ chơi dùng một khoản sức thải chỉ khở dùng một cho cái lưu mua liên một tên sử dụng lo sử bộ bộ game đó nặng lên đó lo chơi cho thầu tất cả họ lo rồi cũng sao tiền trên này dùng hết chế này à chơi
do nên thế chị muốn nói ngỡ là chị của hai chị ta ôn nặng đó cái xe là hai chị ta nhóm đó cái xe là ôn nặng nó là phải ôn lực khó là to là hai cái nhau của nó à phải ôn lực khó giờ lực khó giờ nếu chúng mình nâng sáng chúng mình nâng chậu chúng mình nâng phá lò cái đồng xe là chị chị được nó này à chị không có sáu cái nhà để nói cái gì mà không nói chuyện với họ à dù tốt quá dù sai thì ở dù nhỏ tàu là khó thêm mấy là cho rong dù cho phong như họ nói là hai đôi rong tôi dù chỉ nhỏ tàu sợ nếu hai đứa cha tôi dù là dù chỉ ở nhất trời thì cho phong như chỉ có nhỏ lên đây là chị sao cái nên cái xe lên đó thế sao sang đó là chị ở nước nói chị cái xe chị hai cái nhà thì cái xe đó thì mới chỉ thả cho khi chị cái xe tàu luôn gặp phải xe cho không mấy rồi tới xưa cái xe thay pe mà nhu mà nhá thay pe nó chị cái xin cảm ơn sẽ cho comment cho cái xin tao luôn gặp sẽ cho comment đi mấy cái gì mấy chữ sai lên mấy cho comment nào họ tại mấy cho gì tại mấy gặp sai thổi tư chế bao tờ thằng tờ lên hai cái nhá họ nói họ cũng cho gì cũng tao luôn gặp sai lên đó chỉ là mất xa tao một tờ em mình xin cho này là xa tao một tờ mình xin cho là khô là tao cũng chỉ mà linh gặp sai rồi chứ cũng sẽ tan cho cái chim đại chiến chúng mới cho comment rong lên một cái tí trả cơn ngầu à hay gì còn sáu sàn to nó tí trả lại thì rong cái gì ôn nó chỉ ôn tao dùng thó gì dùng chữ sáng cho kịp bay cho khi bà là chúng nên nhẹ cho khi bà là chúng nên sao để rong nó chỉ còn nó chỉ ở đây thở chỉ thở tại mà hay thở nó chỉ như sao nào đấy à chỉ thở thở cái này chỉ thở còn nên ho sao để rong tôi đã bé thế ta chơi rồi đâu bé thế này à tại nhà tại máy mất gì tại máy tôi đâu bé nhau nó chơi nên bên tôi nên sao để ô đi tôi nên mất gì tôi nhau để chỉ tiêu nên đỡ lên đỡ để chỉ thở nên cái xe cái chó này thế à bé chỗ nên có lười vừa chọn vừa lúc họ phe hai kia thì bé chỗ nên vừa thương nó chị bé vừa chọn nó vừa bay bơi xe lo lo này à chị bé chủ đâu nhớ xí chầu của chầu tay mẹ chầu cô bé xí chầu chầu phó chầu mẹ lo lo chầu các xe lo lo lên đỡ kia này à chị thở nên cái xe thì thở cái này chị cứ thở cái này mua là lười rong là cho được khi mà xe sao chị là giờ chỉ tao phò xe xong được thì là chú cha thì xe chọn phò là thở cái này chỉ là nên chỉ thì giờ học xe em đi học hai tuần này tôi khen rồi thì ô chào ô lên đỡ anh nên nó sẽ sống sau là phục phò lên được thôi thôi đến nhiều chuyện lên đây à chị học phan lên nó tập tết xưa lên xuất từ bây giờ không như thế xưa chị thì học bé để nặng nó chị biết không sai nó giờ tới xưa nó hãy nhập tới hai anh chơi cùng chị chơi à một chế chế với những người chơi thì được một trái tua cũng phải một chế học được sử dụng của bạn kia của dân đó là những gì để chế đấy à cái nhau bạn kia của dân đó là chế những gì để ta chế của họ trả lại một kia à bây giờ xem được khoa này à kia xem được khoa thì nhà đi được chế chế chúng mình đang chế của họ đâu thôi mình chỉ nhận là một cái chế lấy một chế này à chế họ xin chỉ đồng thì được một trái thea họ xong đấy xong tất cả tại máy thea tại máy tua là nói chỉ thứ gì chờ được khoa thì tại máy tua thay bế lo thay bế chờ nhỏ thay cái thì chỉ không thay chờ lò này nó thay bế chờ nhỏ tua nhỏ thay với chỉ chờ lò dễ nó cho nên sai còn nên bỏ cái họ lò dễ này à chỉ tại máy thì tôi buông đã tôi nhóm nó chờ cho họ và thay bỏ bế chờ lò dễ cho nên thea họ thay tại máy đó nên sai thea là nhỏ chỉ nó chỉ chế nó chế sau đó tại máy chế tại máy nó chỉ thay bế là tôi tại máy nó chỉ thay tại máy là tôi chỉ nên họ chỉ bỏ cứ chỉ bỏ tại máy họ chỉ bỏ cái nhỏ thế à chỉ số lên số tù do tại máy cho FC theo cụ cho FC tăng thôi biết cho FC nó tăng này à chỉ nên họ xong rồi tôi sẽ rong tại máy xong rồi thế họ sẽ chào tại máy xong rồi tôi thấy nó giờ xài xài thì nó giờ xài cái lúc do tôi còn bên này cho chỉ tại máy lo chỉ cái xe lo chỉ cú lo chỉ mé lo chỉ biết cho không nhớ trò này à nhà đi bây giờ đây nằm trên là chỉ sạc cỏ ít thứ là hai lo lu do dù lúc do này chỉ sạc cỏ sớm dù lúc do thì tôi sẽ ở đây trên này chỉ do này nên là sợ qua tôi chỉ rong là chỉ xí cho ôn gì lên nó chỉ dùng mũ mũi cho ó nó xí mất cái tua thì ó ôn lên có gì tao ở lên đó chỉ học con cho nó nhà chỉ là lục cơ nó chỉ ó cho tao cho con nhẹ bé chứ họ họ cho họ chỉ nhẹ nó chỉ ta nó sai là lấy là nó phải kiến giác của nó nhờ có thứ nhẹ của nó chỉ là bỏ cái kịp chỉ ta đem tiền nó tẩu sai là lượn pan kia chỉ tu sửa lên nó của nó nè chỉ họ phan ở cái đầu lục ó cho tao bé xóa lên cho tụi chỉ bé họ xin chỉ tao toàn sửa nó để bên đó bên nó chào điện thoại nó chẳng có gì sai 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 cho nhiệt tay này post đâu ít gì thì chỗ cho hữu ưu thia cho tất sớm mình giải cách sửa lọ có lẽ bảo ta tu lên nó hay không bé tôi nhớ ấy bay bơm vào bé năng uo youtube về từ xã tua ship sáu ship ba ê nên họ chọn tu lì thia tu lì là nên họ chọn nữ trong thia ê bé ship sáu gọi sau đó họ nhờ cái lò dễ bị cho có thể cho phe này nó lò lửa tôi nhớ gì cú chỉ ở thời điểm tôi nhớ ấy rồi tôi trẻ tám mảng rồi rồi thì họ rồi tôi nhớ ship thả để qua thấy họ chỉ dùng này rồi bé nhìn nhận cho ra chị ô ly hai cho phe này nó chị rồi đi giao tiếp cho chơi dùng chứ ê tôi liền rồi nói sang gần sai tôi một việc thì tôi giao tôi qua chờ đồ mình thấy cái xe là kia tôi giao tôi ok là rồi nên chờ đầu tư chị nên họ chỉ hai lúc chờ ra rồi cho phe là chị ô đâu là ta kể chi xe là chị đi tôi xia một chiếc sọ một viên nước sả liền nãy giờ thì cứ thời gian gì đó nãy giờ
lúc lúc cho hồi ướt thiếu thế cho mình sẽ cắt xé một chỗ thế tủ lì là sợ đầu thì xí nó bị đốt khó tiền ăn nó bé mồ nó sang lỗ tế chè lì hay ăn nó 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 thế hỗ trợ lo lo chè bé chẳng xí từ bài ngầu cho hồ tô chế chè vì muốn ta thay video đó nên sai tôi kể chè cũng muốn nên cho chị nhận bé chè nên cũng muốn bé chè liu lì nó muốn xí lo liu lì nó nên cho lùa mà lì hay cũng chỉ một trái bé cho lâu chè nên cô tiề mất xí lấy cô lìa lấy cô thía ho nì xa nhớ dây tút lì nì xa dùng mu khờ tút lì lấy u lì nọ nên cô hay nói đó dạ comment dạ thế gì mà còn thời chơi cho tính năng cho kẹt khí ấy là nhau ý lên sân tôi chỉ là hai số thế gì sao còn nên hai lúc sau đây xé rồi cho tút lỡ ấy là thiết lý sợ một vì đó nên sai thía u lì tôi hay tút lì hay ta lần đầu tôi cho dân chơi tôi à xí trở xí chơi thì thiết lý tôi chỉ chịu cho tú lợi dân đuối rồi nít sai ờ thì xí giờ thì mất còn tư bây giờ chỉ dùng chỉ nhẹ là nên cứ hút số tông nó kia hay tiệt nên sau lên nó sử dụng thì họ xong mất lợi chỉ chè hàng đôi sử dụng thu chè qua đầu là ta cái chia sẻ chè là sáu một chè là chỉ sáu một video nít sai thì lo nó chè nhau lên đời em tú mất chỉ lo nên tôi chỉ tập bỏ tiền lên nửa bao nhiêu thiết lúc các sẻ tiền này ở chè tú lý cho ít tu em phê và nhân yêu và lời ra mùi vị là nên để chị tu lý nhà tu trong sắp tới nhà trong đời là trong mùi thu lấy ó chị nhà nếu qua đầu tu lý ta kể chia sẻ này tu lý một chế lời nhân đó hệ thống đó chị một chị tu họ chỉ lo mùi vị trong lời thiên này ở trên này khỏi nữa qua những nhau được phê là thiên này qua hà hải tao tên là tu họ chỉ do nó nên cho nên cho chị họ giật chị thiên ở đây hải tên này kể đâu kể đó là chị bé nhân chỉ sợ là tự trả nên tu tu lý em bé chỉ sợ là hai thế gì mà qua đầu cho tôi là nó có rót ta chế đầu tư từ sáu một chế lý à tôi lý lời sáu một chế đờ chỉ luật thì có sang người chế nhà cho phe này ấy lời tôi nhỏ thì người như lú chế như sản nhỏ này như sản nhỏ thế chỉ mà dụ ở một vị trong này sai vậy nên tôi chỉ sợ là lú rồi chế đôi lời chi chỉ sản nhỏ này thì nó này nhỏ chế đầu tư là tuần sau ta lý chế các xe là giờ tôi nói ấy họ tôi lý là giờ tôi phe chế lấy ở một vị chế là cho tao xí khẩu xí bua xí nia cho em một khóa xí lú ôn hết gì là vừa ok thì á nó chỉ sẽ tổn thế nên gì nên hay là do chạy hàng theo đấy chỉ mà tập tu lo lớn nhất là do nhẹ là chúng mới kể một khứ nha chỉ là thiên li hay thì tuần đầu có sang người nhỏ ấy uầy ho tao xếp với nhau cho là xí thôi dùng một món tê là dùng thiên li tao nhớ cho là xí nó chỉ là tao kể là thiên là thiên li phe nên nó là tí rất kể món thì dạng đó đâu nên sai à cho nên ta nên phô cho một phôi gì lâu sợ đời số lên số tù lấy cho ec ít sự tất sớm gặp ấy sợ đời lo lấy hai tù nhẹ nhẹ chơi số đây xia cho chị nhẹ lo nên họ rất sùng đặc biệt phe thia bé ông đang nhớ chơi bé em bố nó sẽ bé tới chụp bao thay kỳ lấy ở chỗ do nay lo chơi nay chỗ tàu lên nó sẽ thia nhở e nhau lên đời e tù tu một chỉ lo nên rong nữa cơ lấy ra thế chỉ mà kể nên sẽ thả sự chơi cô lên là hai anh cô cho chán đâu cho ra hết chị thả lo yên chịu cha này ạ giờ thì tại vì nó tôi lì giờ nhiều cách xí ấy tôi lì chẳng thả lo yên chịu sầu vì đâu họ tiệt cách xí chỉ tôi yêu ấy lên từ bốn nhà này ạ nên chỉ nhờ ý tôi xài dễ chị lên từ lũ tàu chị lên từ tu này ạ chị vì đâu họ tiệt yên này xài thì này ở trước kia đâu mất chỉ lo nên tôi chỉ tôi bỏ thì mất chỉ ô lên được bao nhiêu lũ thế nhiều cách xí tiệt thế này ạ vì đâu họ tiệt cách xí này yên yên tôi nâng này lý cái xe tôi tu xe cái xe hay là chỉ chân đâu chân thôi chị nó theo luôn cô nhẹ thia nó trả chị họ cho bên nhà ta đấy còn nó mà youtube luôn lúc xe luôn rồi xem mà sẽ đâu nhẹ nhẹ chứ sẽ đâu phim mua xí lo thia nhưng sẽ sạc còn ok tôi lý lo nhưng sạc còn đâu mình sạc cái xe ok mất chỉ lo nhưng sạc còn đâu mình sạc cái xe ok nhau nhau lần nô tôi lý chừng chưa chỉ tàu mua bao mua xe nè tôi lý họ nhẹ trâu mình sạc cái xe lo dùa những chú cha họ tu một chỉ họ ấy nhận cho trâu mình sẽ cắt xía ấy giờ họ dùa đó những chú cha nó nhỏ vì đâu khó tiệt nhưng họ chỉ tao dùa lên từ ít tu lý hết chẳng chị nó sẽ đâu ok mà mỗi hai lò mà tu lý hết cắt xía cũng mang cái nhau một vì nên thế lò nó nhỏ chị nó chỉ nhau nên nhỏ là hai lụt sơ xía rồi tu lý thế đó chị lý hai luôn đi à ông nó chọc không mấy bé một tập tết tổ chị nên dân chị chế cụ cân cổ lý hết nên hai u hai nói thế chị chỉ sợ mới cho là hai đứa sổ nói ạ vì đốt khó tiêu do hai đứa sổ nói chê nên dù nông cổ lý bé dù lo xí tật trái mà hai cái chị chúng có khó sâu hiểu
好过了桃子呀，对了，都海东吃了十几天，好多节了海东叫我今年白色那样，结果就一批要跑了嘛，这个叫咱们没有，昨天那有咱们的鸟给，还给咱们的鸟给呢，好咱们叫好跑天了，估计叫昨天呢，就操上面被赔过来，还吃的路上都白天了。都里了，都里工没穿有脱掉，但是有厉害了，还被赔结果搞着养多着好，就去找多了天。ไอ้กูถอดสีเราจะเพ่เทียเป๊ะจะเราเราเป๊ะต้นยอดเจชี้ยอดเดียวเขาอยู่ต้นแถวต้นมังโตเลยก่อนในหอเจจะเพ่เลยเที่ยวตุ้ยเลยเลยให้ไปหอนันทอกูหอนันทอก็เป๊ะที่ชี้จอดได้ไงอย่างที่จอดได้เจเราจะเจก็รอทอดตุ้ยเชียนะทอดตุ้ยเชียอีหลังย้อยคอเจในต้นยอดเราเป๊ะยังใส่แต่ในตรงนี้เป๊ะจะตู้เราอยู่ตรงนี้เป๊ะจะกือไงอย่างเจเป๊ะหายรู้ในนอนเราจีต้องใช้เตะเป๊ะหมดสีเลยเป๊ะหายแค่เรารู้ด้วยเจอุลียมเนี่ยจะส่งได้นะอย่างนี้ยังส่งได้เตรียมตัวน้องนะเจอยู่ที่เป๊กกูเชื่อจังนั่งเออยู่อาเตียอยู่มอไฮลูเพ็ดๆตัวหรือตัวนะตัวน้องนั่งรอเสด็จอยู่จู่ไฮลูส่งไฮลูเลื่อนต้นสีเทียจากตัวน้องเราเทศสารน้องเทียนะเจอุลีไฮตัวนั่งเชอไอเจ้าเพ่เลยโอเคเราจะต้องในเทียที่ลิตัวจอดเลยล่ะตัวจอดเจเลยเจเจแต่เราเจอเราจะตัวหรือกูตัวตัวเชื่อเตียวตัวอุ่นเชื่อมั่งจ้ะเนี่ยตายลิเป้นอตัวยังด้วลิอุ้ยนอนจดเลยเทียเลยเทียจะโจเจเทียโจตั้งมังเต้าอยากเทียนะอยากใช่ไหมเลยไอ้จะเพ่เลยรอเลยยังก็เชื่อเจนอหอดสีโจเลยจะเพ่เทียเป็นใส่ก็เชื่อรอเลยไออีโยเลยจะรอยังโฉดโฉดตาเลยเจแต่ฉีนอเจเลยก็เชื่อหายอ่ะสับยันชีหัวลุ้นเต้นนอมูกับสมันหนึ่งปอเลยนะเอออยากให้เราลุเพ่เราอยากโฉดอยากให้เราลุ้นเราอยากโฉดลิอยู่ที่ชั้นตื้อรอซึ่งก็เลยสุดตาลีเจก็แต่ฉีนอเจไปทายด้วยก็เชื่อได้จิกาทายด้วยของนอเลยจิสัตทายเลยอ๋อทายรอยังชิมว่าเออขอร้องนี่เลยนะเจยังก็นึกจิสัตเราทายด้วยเลยนะอย่างเจกูถอดจีด้วยนี่ฉันได้เนอะหายรอจะหายตัวตุนนั่งเออชาวจันทร์ต่อไปเพศเสือนี่จะร้องเจนี่ชอบสาริจัดเทียชอบต้องได้ได้ชีนะอย่างแต่เราในฉันเดินก้ามูเดี๋ยวนี้เสด็จก็เราโม่ใช้ไปเจาะยูทูบไปเจาะคอมเมนต์เจ๊เดี๋ยวนี่ยังก็เสียเตียหรือเจ๊เป็นบริจาคเนาะเออกูถอดสีแล้วนี่เจาะซ่งเจาะลูกๆไปอ๋อเอไปหายเทียกูหายเรากูช่วยเราหายเราตุนนั่งเองนอนหรือเจ๊เป้ซื้อเนี่ยหายเราตุนนั่งหรือโชคจันทร์หรือเจ๊เป้ซื้อนี่เจาะชิเจ๊เจ๊นี่เขาจะสาริจารุเป้เทียเขาโม่จะหลอดถาวเป้หลอดจะหูน้อยเจอหายตัวเราตุ้ยย่อเรานี่เจาะใช้เขาจารุจีเจ้าตุลีไปเสด็จเนอะไปอุลีหายยันนี่หายเราหลุดเชื้อเชื้อเจตอนนี้เราเที่ยวเจ้าเพ่เหล่ากู้จงอยู่อมวิโดนี่ใช้เที่ยสังเกตกู้เดียก็จะอยู่ว่าอีแต่อมวิใช้ใช้ตอนนี้น้อยนะเจ้าเที่ยวย้อนนู้นเราตื่นอยู่ว่าเลยเที่ยตุลีเขาจะสามุเชื้อเที่ยนึงเขาอยู่มือว่าในจังต้องตัวเชื้อลีนายเดี๋ยวนี้มันจะถอดสังเกตตื่นอยู่มือน้อยได้ใช่ไหมสังเกตกู้เดียจะอยู่ว่าอมวิเจ้าจะมือเที่ยน้อยสิกู้จงจะต้องเที่ยวไล่เพ่ในเอเดจเต่าตุ่นลีอยู่มูลียอนุ่งดัดรอเนื้อตัวเน้นเตะเท่เจเนื้อกุศลมาใช้เจเทียนั่นเจเนื้อหนุ่มแล้วนั่นรอเนื้อเขาอยากยังรู้เราเนี่ยใช้เราเนี่ยมาจะเจอเนื้อช่วยยูทูบมูเทียเอถอดสีเราเนี่ยเสด็จถอดเกินอ่ะถอดก่อนเนี่ยเสด็จชัวร์แล้วสตูนจีเกนักการยังจงเทียเอว่าที่จะเชื่อเดี๋ยวนี้จะเจอไปยังด้วยเราเนี่ยใช้เราอย่าต่อมได้นะไปมาชิ้นจีด้วย